Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yog, ntawm no kuv yog Xwm Thoj, kuv mus yuav coj nej mus saib cov liaj, peb cov liaj uas nyob ntawm peb lub zos hu tias zos Laj Koom no na yom. Hais tias nej npaj siab saib tau na. Cov no thoob plaws puag tim puag nram no, sab uas tam sim no nej tab tom pom cov fub uas nyob puag tim yog tim hu tias lawv hu tias lub zos Laj Ncuab. Ho lub keb ces yog lub uas tuaj pom ntsoov muaj ib cov tsev muaj ntsis ntau tid os. Cov no ces cov liaj, cov no ces yog peb cov Hmoob txhais tes txhais taw ua los rau yus yus lub plab. Ho lub zos pem no yog peb lub zos na, peb lub tsev, peb lub tsev nyob pem no. Thoob plaws lub zos, thoob plaws no mus ua tim uas cov fub dawb dawb los cas ne, yog lub zos hu tias Laj Koom. Ho dhau los puag tim ces mas yog lub zos hu tias Laj Npem thiab, Laj Npem thiab hu Caj Kuam na. Ho puag pem no yog pem hais tias peb lub zos hu tias lub zos Laj Koom no yog lawv muab txoj dej hu tias dej Laj Koom no, lawv thiaj li muab hu tias dej Laj Koom no. Txoj dej Laj Koom nws loj thiab nws nyob sab puag pem lub roob uas nim no tsis tau fub hov los lawm tom no los txog zaj roob uas tam sim no nej tab tom pom tim no, mus nrad, mus nrad no thoob plaws puag nram kiab nram no na. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib nplej os. Hais tias yus muaj tus hlub ntshai yus coj tuaj ua si sau tej liaj no tuaj hais tias ib leeg sib thab ib leeg ntshai lom zem dhau yog. Tiam sis yus tsis muaj ces yus nyob leeg kho kho siab xwb os. Tam sim no nej tab tom pom ntawm no yog lawv cov liaj na, ces ua tsaug ntau.